China, ibigay nyo na lang sa amin yung West Philippine Sea kasi mag-good boy man kami doon. Hindi man kami mag-fight, mag-swimming na lang man kami doon. Para mag-birthday man ako doon. China, ibigay nyo na lang sa amin yung West Philippine Sea kasi mag-good boy man kami doon. Hindi man kami mag-fight, mag-swimming na lang man kami doon. Para mag-birthday man ako doon. China, ibigay nyo na lang sa amin yung West Philippine Sea kasi mag-good boy man kami doon. Hindi man kami mag-fight, mag-swimming na lang man kami doon. Para mag-birthday man ako doon.